Subscribe channel YouTube Bang Cile El Bagir Official. Oke, semoga berkah. Fadilah atau Ustadz Ile dan Bang Ucap Nirin atau Bang Ocit. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilakan dengan segala hormat. Sallu ala Muhammad. Udah mau guru. Ini video nggak kelihatan. Nyari duit, nyari duit. Udah cair. Ega, buka jalan Ega, buka jalan Ega. Abu apa abu? Udah dibayar juga. Linuqati ta'ini ya gharami salatu bisalamil mubin linuqati ta'ini ya gharami salatu salamil mubin linuqati ta'ini ya karami. Salaman lagi, salaman lagi, udah apa? Udah punya belum yuk? Aduh, gue kirain black opal. Banyak semut, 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 semut. Gua kesemutan. Bukannya kesemutan. Itu mah saya tahu. Apa? Kegigian. Center pengen tahu. Karena sayangnya juga dodin. Yang ceramah sih itu gitu mah di sini. Wah, gua. Pelangak pelongo. Wah, gua. Panitia, ya, panitia sama panitia. Aduh, ngomong-ngomong buruan. Ini siapa yang mau ngomong? Buruan ngomong. Iya. Beri salam dulu, beri salam, beri salam. Ini banyak orang. Beri. Iya. Iya, kita beri salam dulu ya. Salam buruan. Beri salam nih kalau kita baru nyampe ketemu orang banyak beri salam. Iya. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh begitu. Iya, Ustaz. Makasih. Jangan lupa biar sopan kita sama guru mau kita beri salam. Iya, di sini kan banyak Iya. teman-teman kita juga ustazah gitu. Bisa nggak beri salam? Bisa nggak? Bisa. Ayo, ayo coba, ayo coba. Iya. Salam mulai dia. Waduh. Dia ini bisa gua kali ya. Bukan apa-apa Ustaz, mana guru. Ya, jangan lihat casingnya dong. Yang Apaan? penting sinyalnya. Sinyalnya apa? Sinyal bapuk. Ustaz ada Ayo, beri salam dulu, beri salam itu. Ustaz Beri salam. udah kayak tunggir aja. Jadi keprokin ngebetong ini mau gue mau ngapain? Gue mau kemari cuma ngendoin makan doang sama Ustaz Tele. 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 Tadi ngomong itu gue nanya sono no depan sono no tadi. Assalamualaikum, ya gue salam. Bang Ocit ya? Betul. Cuma numpang nanya po, cewek. Iya, terus Ngomong-ngomong Ustaz Tele mana ya? tele. Tele. Ete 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 ete. Tele. Lah kalau Ustaz ngomong tete kok ngomong apa? Lah dia kalau ngomong tete. Otrek terus kok, nggak apa-apa kok. Emang sekarang sama corona kita udah gak gundam lagi ya. Iya ya. Udah dah corona mau udah jauh dah, udah pernah sehat semua di sini dah. Sehat panjang umur. Ini semuanya nih ya. Ini saya doain masuk surga semuanya. Surga ya Allah. Ya saya udah kayak gitu. Beri salam dulu, beri salam. Iya, ini kapan kita mau ngomong dulu, muka Dimas sebagian menggegerji. Ada lagunya itu menggeget. Gimana? Menggeget hati menggeget. Ada lagunya. Itu bukan menggeger. Bergetar hati bergetar. Iya. Menahan gejolak hati. Iya. Sungguh aku gigih. Ini mah bukan Rhoma itu mah, bukan Bang Haji Rhoma itu. Kau ciptakan pesta. Mak, oh gimana apa aja, Mak? Kita lagi nyanyi. Tapi kalau hidup masuk, Mak, serut aja. Parah banget Bang Haji tuh. Banget gue juga bau. Bau ngapa? Betok. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ini belum. Iya beri salam. Dia kan udah saya ajarin kemarin. Ceramah udah bisa, Bu, dia udah bisa. Ayo, boleh, boleh, boleh. Ayo, muka dimah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo. Ya. Alhamdulillah dulu ya. Iya, pembukaan. Pertama kan Bismillah. Iya, Bismillahirrahmanirrahim. Alif, ba, ta. Udah ya, yang mana saya ajarin. Hadirat, hadirin, hadirat, hadirin. Gitu. Hadirin, Berana hadirat. benerin. Gitu. Ya, udah. Ya, mulai. Hadirin Mulai. hadirat yang merawat diri. Lagi ya. Hadirin hadirat. Bang Mirin boga, bapak gua. Wah, songong, nggak boleh. Nasi. Bener-bener dah. Gua apa begitu kualat. Bila kau sayang pada lebih sayang pada ibu. Bila kau kentut Munaro. Sebenarnya aku sangat sayang padamu. Bocah lagi mangapa? Lagi nanya Munaro. Kok orang sini kok? Siapa asli? Siapa namanya? Namanya Dulgani. Iya. Iya pokok. Salah naik gua. Ya Allah. Alhamdulillah. Aduh mulai lagi. Iya. Tadi. Iya. Ya ceramah kan saya udah ajarin loh. Ayo, boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mukadimah, alhamdulillah dulu. Yang ceramah siapa, Pak Ul? Ya gantian bang, lu bisa udah kemarin udah ajarin udah ah, ayo. Diajarin kemarin bukan belajarin ngaji, main prosodaan. Udah buruan, buruan. Gue ngapain? Pembukaan dulu, abang pembukaan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar orang Bogor? Apa kabar orang Bogor? Kalau saya lihat di sini, empok-empok di sini, nyanya di sini cantik-cantik banget, gelis-gelis banget, moto-moto, badung bapak tinggung-tinggung. Gue udah golek asik. Alhamdulillah juga di sini abang-abangnya, adik-adik semua, para ganteng-ganteng semua. Mudah-mudahan biar sehat, panjang umur, berkah selamat, berkah dunia akhirat. Alhamdulillah saya kemarin diundang juga sama teman saya di sini. Sebenarnya Ustadz Tele itu anak didik saya. Karena dia terus songong lunjak, makanya dia songong sama saya. Tapi alhamdulillah ilmunya banyakan dia. Alhamdulillah saya diundang di sini sama guru saya Bapak Ustadz Tele, kepanjangannya Ustadz Tele Tabis. Gipsi lala, oh. Kelihatan orang sama. Halo, namanya juga banyak topeng, itu mah kan banyak topeng. Ustadz bukan kayak bukan. Alhamdulillah, pengen kenal gak Bu nama saya aslinya? Pengen ya? Bu ngomong bro, saya turun lagi. Banyak kan ngomong bro turun kok. Baru begitu. Dipanjerin. Dipanjirin, panjirin, condet kagak dateng. Suwe. Alhamdulillah, Ibu, Bapak. Alhamdulillah saya di sini, jangan cengar-cengir aja, nggak pasti bingung ngomong ngomong apa ya. Di sini acaranya acara Isra Mi'raj. Yang ada Isra Mi'raj. Iya, Isra Mi'raj. Isra secara bahasa artinya jalan di waktu malam. Isra. Isra secara bahasa artinya jalan di waktu malam. Berarti kalau ada bocah jalan malam, itu lagi Isra. Isra Isra jadi bocah yang jalan malam-malam. Isra. Kalau unyil siapa? Usra. Aduh, Usra beda. Ya, alhamdulillah ini Kalau botak cuplis. Botak juga kebayang botak dong, biar begini-begini juga bukan ngomongin sombong. Orang Bogor di sini kalau punya laki nih, Pok, botaknya kayak Ocit udah pasti tuh meriam panas. Ini kayaknya emang udah gak tumbuh-tumbuh, Bang, ya? Bukan apa-apa emang. Ngomong-ngomong ini mau udah gak tumbuh-tumbuh udah. Rambut. Iya, udah gak ada harapan lagi. Iya. Tapi biar begini-begini gue bukan ngomongin sombong, Bu. Mantan-mantan saya nih. Siapa, siapa? Jelek-jelek begini. Siapa mantan? Yang satu Titi Kamal. Bukan ngomongin sombong, ngomong kayak situ. Iya, terus? Paling mantannya Dija, Sakia, Jenol, Mukina, Adeol. Terus habis Titi Kamal siapa lagi? Titi Kamal. Iya. Asyasya. Oh, Syasha. Terus pacar gue yang ketiga siapa? Andin. Andin. Iya. Itu memang Mas A. Andin. Ini Mas A. Mas Allah. Alap alap. Tapi alhamdulillah. Kenalan dulu dong. Kenalan. Ya, alhamdulillah. Tinggal di mana, Bang? Saya tinggal di daerah Bojong Sari, itu tempat brojol saya. Oh. Jadi saya adalah anak Bapak Haji Nirin Gumpul, nyak saya nyak Haja Jama. Dia orang Sawangan, Bapak orang Cibubur. Iya. Jadi saya ini adalah hasil ampul-ampulan mak saya, Bapak. Ya begini. Alhamdulillah. Jadi bapak saya seorang seniman, emak saya seorang tani. Tani biasa yang suka nyeblokin nandur. Iya, alhamdulillah selama nandur pertama dari Sawangan, enggak taunya ada di Babakan sono. Oh. Babakan Berarti gua. turunan orang susah. Lah kok turunan orang susah? Lah, tani. Ya tani juga kan namanya itu kan pekerjaan seseorang. Iya, Iya, tapi begitu. orang susah. Maksudnya? Iya, orang susah. Lah itu. Oh iya, Bu, dia bukan orang miskin. Tapi fakir. Ya, makin parah aja ya. Suek banget. Tapi alhamdulillah saudara saya 6. Jadi saya ini anak yang paling ganteng. Alhamdulillah. Malu, Bang, ngomong ganteng. Ada pepatah mengatakan paling enak buah semangka ditaruh dalam nampan. Banyak anak jejaka cuma Bang Ocit yang paling tampan. Saya mau tanya nih, jujur nih Popo Edison nih Pok. Nyaut nggak Popo? Halo. Kira-kira Bang Ocit ganteng apa jelek? Yes. Astagfirullahaladzim. Woi, Bang, bener itu jamaah Allahu bener. Akbar. Ada suruh jujur. Kan suruh jujur jamaah, jujur ya. Saya ganteng apa jelek? Ya bener dia jujur. Gak apa-apa. Ntar pulang jangan potong saya. Belum hari ini nggak apa-apa nih. Pak, lo, Bang Ocit ganteng apa jelek? Petakan sini tengah-tengah jelek. Ini jelek masih ada ini. Kalau gua ini sih, temen gua semua nih anak ilmu aja. Ganteng-ganteng beneran. Ikatan Remaja Musola Rodatul Jannah ya. Raudatul. Rodatul. Raudatul. Rodatul. Raudatul. Iya. Hemis banget loh. Bang Ocit ganteng apa jelek? Ganteng. Dengerin semuanya umat manusia yang ada di sini. Dengarkan baik-baik. Aku bukan ustaz, aku seniman Betawi. Aku tanya kepadamu semua. Allah menciptakan makhluknya yang seganteng-gantengnya dan secakep-cakepnya. Kalau kalian menghina Bang Ocit jelek, berarti kalian telah menghina ciptaan Allah. Begitu. Kira-kira Bang Ocit ganteng atau jelek? Alhamdulillah jelek juga. Bodoh amat. Saya mau nyanyi dah nih ah. Udah cukup dah 15 menit. Tes vokal, tes vokal. Oke. Ah, saya menyanyi ya. Ya, Ada ya. Lagu saya yang terbaru. Alhamdulillah. Ah, Munaro lagu lama. Cinta Ditolak lagu lama, Bapak Mana Bapak lagu lama. Lagu yang terbaru. Nanti alhamdulillah di sinetron saya yang terbaru judulnya Bang Japar Anak Betawi. Lagunya terbaru ciptaan saya. Pengen tahu judulnya? Kentut Dalam Lumpur. Berobot. Jangan tawa, Tat. Itu dia nganggap saya. Iya udah, cepetan, ngomong aja dulu. Tapi dia kayak dalam aset. Iya udah, abang kan. Bilangin aku menyanyi. Iya. Ini buat warga di sini, jamaah di sini. Saya emang gak ceramah, ini mau bercanda aja ya. Ceramah. Dan nasihatnya udah Ceramah kapan? udah tadi, Bang. Udah. Oh, guru Abah. Iya, Abah. Abah. Siapa namanya? Abah, Kenal Abu. nggak tadi Bang Kiai ceramah? Kenal kagak? Ya tadi kan namanya. Namanya siapa? Ah, namanya Abu Gosok apa ya? Kualat lu, Ya Allah, kagak tahu. Kualat. Kagak tahu. Eh, itu guru gua itu, Bang, lu bisa kualat lu, bener-bener lu. Bener-bener tebak lu. Istighfar lu, istighfar lu. Istighfar lu, Bang, lu. Tahu. Eh, ya Allah, ya Allah. Ada masa nggak, Bang? Bang, Bang. Jangan lama, Bang, Bang. Eh, Bang, jangan lama. Bener-bener lu. Bang, Bang, Bang. Eh, ngalap boleh ngalap lu, jangan kata-kata kiai lu. Nggak boleh tuh, Bang. Bang, jangan, Bang. Dosa, Bang, lu. Istighfar lu, istighfar. Iya, Sujud, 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 sujud. Minta maaf, minta maaf. Minta maaf Minta siapa? maaf, Bang. Masih ada orang ya? Bang, saya minta maaf, Ya Allah, Bang. aku gosok, astagfirullahaladzim, ya Allah, Bang, lu bener. Eh, ini masuk YouTube, Bang, lu, halo. Iya. Eh, kena undang-undang ITE, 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 undang-undang ITE, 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 ITE. Iya. Tadi gua mau nyebut apa ya? Ayo lo. Abu apa tadi gua? Kualat tuh, Bang, lo. Eh, beneran ini mah gua serius. Eh, jangan macem-macem lu. Lu, abang kan gua macan podium itu zaman Pak Harto. Waduh, hati-hati lu. Eh, pakai bel, Bang, gua. Aduh, minta maaf, minta maaf. Lemes. Ngerepet udah kayak tahan Johnson. Abu gosok gua, Bang Pak Harto. Abu Hanifah. Nah, Ya Allah Allah. dong. Guru minta maaf gitu. Guru, saya minta maaf atas kata-kata yang saya ucapin. Maafkan kesalahan daku. You and I love you. The night of night. Aduh. Minta maaf yang serius, minta maaf nggak bercanda begitu, minta maaf dulu, serius gitu, minta maaf. Masih ada abah masih butuh. Bah, assalamualaikum, Bah. Saya atas Emang nama. abah di mana dia nyampe itu? Mau di mana dia? Kuburan orang masih ada. Iya. Bah, saya minta maaf, Bah. Mau lagi sholat di Nih, saung saya ya. ajarin abah. Bah, Assalamualaikum. assalamualaikum. Ya ahlal khair, Ya Allah khair. ya ahlal kubur. Ya. Ya, Bah. Tegok prodosan lagi. Dua kali minta maaf. Minta maaf yang benar, minta maaf, minta maaf. Bah, Bah, redoin, redoi saya, Bah. Bah, redoin saya, Redoin saya. ikhlasin saya, Bah, ikhlasin saya, Bah, Ikhlasin saya. redoin saya, Bah. Redoin saya, Bah. Kalau emang saya salah, Kalau emang saya salah, emang saya salah sih. Emang saya salah sih. Saya minta maaf, Bah. Saya minta maaf Dari lubuk hati yang paling dalam. Dari lubuk hati paling dalam. Ikhlasin, Bah. Ikhlasin. Redoin saya, Ya Bah. emang gue udah mau mati apa? Sama kenapa jadi parah amat kita? Allahu Akbar. Iya, drama udah tadi, Abah, drama. Sekarang lain, ya kan? Bagian hiburan ini, hiburan. Bang itu kan menghibur kan? Iya. Namanya berarti Zulfikar dong. Sama saya Iya, Zulfikar. Muhammad Yusuf. Itu tukang menghibur kan? Iya. Tugasku membuat orang cemberut jadi tertawa. Zulfikar, Zulfikar, Zulfikar berarti apa namanya? Zulfikar. Ya, oh iya. Bapak mana? Bapak mana? Ada lagu ini gak? Nenek Swan. Gak apa-apa kan? Menaruh aja Nenek Swan. Lu jangan norak deh, jangan norak. Jelas, Bang, ngomong. Begaul sama Bang Ojek jangan norak. Nenek Swan itu kaset kosong, tapi lagunya gak ada nyanyinya. Iya, gue juga tahu, Bang. Karaoke. Iya maksud itu. Iya karaoke, dia juga gak ada suaranya, gak ada nyanyi. Nenek Swan yang mana? Ini suara doang. Iya. Ya udah, ayo sing kalau suara doang bisa. Eh, iya deh. Musik Lagu apa? Munaroh. Iya. Terere, rere, tak du ti pak di du pak du du pak di du pak du ti pak di du pak du pak pak pret. Musik, coba musik, diam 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 aja. Kita kan Hadro, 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 iya hadro, Bang. Iringin, iringin, Bang. Coba iringin, iringin sampai ke kuburan, Bang. Ya. Coba, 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 coba. Ayo, coba, coba. Ya, ya. Duduk. JP, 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 JP. Ayo, coba, coba. Pinggir ke pinggir ke tengahnya, ke pinggir ke pinggir ke tengahnya. Ayo, ayo, Bang. Hadro, hadro. Ya. Mulai dulu kali, mulai tadi iringin. Mulai dulu tadi iringin. Iringin ya. Nyanyi dulu, Abang. Gue nyanyi. Iya, tadi ngiringin. Terus Satria diiringin sama Iringin, tahlil. Bang. Lu diiringin Fatihah. Coba, coba, coba. Ayo, dulu nyanyi dulu mulai. Iya. Di saat aku melihatmu. Udah, jangan nyari tuang kendang. Eh, udah tuang nyanyi, nyanyi aja, ntar juga tahu dia. Ini gua ajarin sini, gua ajarin sini. Apa aja ya? Coba di saat du tak du du di pa du du tak du du di pa du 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 di pa du, stop. Woi. Asik. Aduh, aduh, aduh. Udah, nyanyi. Coba menisan dong nanti dong. Gak ada. Ada, Nggak ada. pencet dikit. Namun nambahin kuota aja nggak bisa sih. Lain orang sini mah kaya-kaya, apalagi tuh Haji Edi tuh. Ya, enak, Bos. Haji Bos itu yang Bos. punya Dia gabus. kayak tisu dia. Itu yang gabusnya hitam itu gabus buak apa namanya? Ucuk. Iya, yang hitam-hitam itu namanya apa? Iya, itu gabus di lumpur. Eh, gabus. Saya pucung. Iya. Yang hitam-hitam, Boy, ya. Gabus buak. Eh, keluak. Pucung. Iya, pucung. Haji Edi di pucung. Haji Edi enak banget suaranya loh. Enak. Hei. Ya, coba abang, abang dulu dah tes. Hanya ini. Lah kok Munaro jadi hari? Ngapa jadi hari ke sini ya? MC-in kayak bentar aja Iya, MC ya. Iya gitu. Baiklah, para jemaah. Ini dia, kita bagikan saja vokalis kita yang sudah terkenal dari dunia sampai akhirat. Inilah dia yang bernama Bernama apa? Oji. Ubur ubur. Jadi gila kan? Astagfirullahaladzim. Di sini seperti jadi benernya, bukannya jadi gila ya? Allah Dua gila. Udah deh, cukup aja kan? Ya, inilah dia akan menyanyikan sebuah lagu dengan judul Mantul. apa namanya? Munaro ya. Ya. Musik dong, musik dong. Alhamdulillah hari ini Oh, juga saya diliput oleh Metro, makasih banyak. Metro Mini. Di belakang ada Trans 7. Alhamdulillah. Semuanya, semuanya, semuanya. Tangan di atas. Di saat aku melihatmu, di saat aku mendengarmu, dan kini ku tahu namamu. Ternyata namamu Munaro. Semuanya, semuanya, semuanya. Muna, Asik, dan Pepe, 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 Munaro. Bang Oji datang. Pepe, Pepe, Pepe. Musiknya kemana ya? Lo, teknisnya lagi dibenerin dulu. Oke. Ayo, ayo, ya baiklah, mulai lagi, Bang, mulai, ulang aja, ulang aja, ulang, ulang. Ya baiklah, ini dia vokalis kita, Bang Oci Tubur-Ubur akan menyanyikan sebuah lagu. Prepetnya aja banyak-banyak ya. WC penuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Enak gak suaranya, Bo? Eh, udah pastilah. Iya. Tapi alhamdulillah, jangan lupa nih pantengin YouTube-nya Bang Ucup Nirin. Namanya Ocit Ubur Ubur. Walaupun temannya di antara dua teman, yang satu di siraman kolbu yang gak pernah basah. Itu kan siraman kolbu, bukan siraman guyur. Nah, yang satu lagi namanya Ali Tahir. Kesian juga teman saya tuh lagi. Tapi alhamdulillah, mudah-mudahan hidupnya berkah. Berkah, alhamdulillah. Saya Muhammad Yusuf. Ya, nama saya Muhammad Yusuf, nama saya nih, Tong. Nama Babak Muhammad Yusuf. Udah punya cucu atu. Saya punya mantu seniman Betawi Tanjidor. Jadi kerjaannya tiap hari, apa namanya, cucu saya niup trompet aja. Trepet, trepet, trepet. Saya mantunya Haji Malik. Sekarang udah kawin eh. Haji Mali yang mana? Haji Malik yang giginya kayak lu, Ji. Alhamdulillah begitu. Jadi begigi. Begini. Begitu mak tiada, dia kawin lagi sekarang sama janda. Usianya 25. Alhamdulillah. Dia punya anak-anak tuh sekarang. Haji Malik. Haji Malik kawin lagi, Bo. Bentar ya. Alhamdulillah, orang kagak nanya. Tega amat kau, tega kagak nanya Allah. Alhamdulillah. Dan banget, Bang, lu. Iya, kesian banget gua. Berani, Bang. Mana kagak dibayar di sini. Tele alhamdulillah datang ke rumah tadi. Mana kemarin datang ke rumah. Gua bukan ngomongin sombong tuh, Tele sama anak-anak Karang Taruna di rumah gua tuh bukan ngomongin sombong tuh. Widih, mana ayam, mana daging, mana jeruk. Yang ada terasi goreng. Alhamdulillah, makasih banyak ya. Ya, alhamdulillah. Kita ngikut nggak usah lama-lama, cukup aja. Tadi kan udah dapat berkah. Ketawa mulu kesian, besok pagi ada yang mau kerja, ada yang mau kemana. Besok Minggu apa Sabtu ya? Hah? Ji? Hah? Sabtu ya? Alhamdulillah besok Sabtu, besok kira gajian, Bu. Siapa yang gajian? Nama saya Muhammad Yusuf, panggilan Ucup Nirin. Ada lagi di Entong namanya Bang Samin. Samin itu ada artinya buat adik-adik nih, buat generasi penerus bangsa. Samin lima huruf ada artinya ya. Nih dengerin nih buat adik-adik, ini pesan dari Bang Ojek. Samin, Samin, lima huruf masing-masing ada artinya. S-nya sholat lima waktu, jangan tinggalin, Neng, ya. Amin. A-nya Al-Quran, jangan dilupain baca dan baca. M-nya muliain kedua orang tuamu, ibu dan bapak. I-nya infakkan sebagian hartamu. N-nya niatkan dirimu untuk menjadi orang yang sukses. Alhamdulillah biar begini-begini 2 minggu di musola saya. Ngapain di musola? Hah? Kekunci. Alhamdulillah guru, alhamdulillah guru saya. Assalamualaikum, tadi nggak lupa minta maaf saya. Iya. Guru, assalamualaikum. Iya, jangan lu, minta maaf lu, Minta maaf. minta maaf, minta tangan. Alhamdulillah. Cuci tangan bolak-balik, cuci tangan bolak-balik. Alhamdulillah guru. Ya, bolak-balik, bolak-balik. Redo redo. Apa? Gue maafin gue ya. Ya, udah besok, Bang. Ya. Ya. Ya, selamat jalan. Selamat jalan. Buat orang tua kami, guru kami, Abah Kiai Haji Abu Hanifah Tayyib. Mudah-mudahan beliau Allah angkat penyakitnya biar sehat, panjang umur, berkah, dan ilmunya manfaat buat kita semua. Ya, Titi DJ, Abah, ya, Titi DJ naon teh? Tidak di jalan maksudnya. Ya, itu aja. Terus pesannya, pesan kesan mau masuk Ramadan, Abah. Pesan kesan masuk Ramadan. Iya, Abang ngomong pesan mau masuk puasa. Ya. Dan tadi bisa tamparin mulu banget tuh. Ceter, ceter. Ya, udah Suwe banget. Mau matikan puasa nih. Alhamdulillah, ini kita akan dikit lagi mau masukin bulan puasa. Oke, bye bye, Gay. Ya, iya. Gay, Gay Amir, Gay Amir cuci tangan. Ya, alhamdulillah. Salaman. Kiai sama gua Kiai. Eh, kebalik. Salaman. Ya. Alhamdulillah. Udah bisa kuat. Ini gue besok. Wah, Kiai cium tangan dulu. Sama Kiai, cium tangannya beda loh. Kayak budak-budak begini. Di kodek kan kodek. Alhamdulillah. Itu kode. Bener sama Kiai terus. Lampu yang melulu anak orang wadan ya kode. Orang wadan. Ya, sebentar. Sebentar lagi kita mau memasuki bulan Ramadan, ya. Bulan yang suci, putih bersih kayak kertas HPS. Beduk bapak pintu timplak. Masuk gitu. Ya alhamdulillah. Bang Ocit, alhamdulillah udah bisa hadir kemari buat teman-teman di Irmuja, anak-anak buat semuanya ya. Mudah-mudahan tetap berkarya menjadi anak yang baik ya, berdakwah terus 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 berdakwah tuh kayak Ustaz Tile di guru kita. Alhamdulillah dia berkah hidupnya. Dulu bininya satu, tapi alhamdulillah sekarang satu juga berkah, Ustaz. Alhamdulillah. Cengar cengir. Udah begitu aja dari Bang Ocit, mohon maaf semua ya. Ya begitu aja ya. Semua mohon maaf. Terus. Enggak. Karena itu. Kalau dikontrak sampai jam 3 tuh. Terus mau masih kuat. Mengapain terus? Dekat tukang parkir. Terusin kagak saya ngomong. Ngomong. Siapa tadi ngomong tadi? Ya Allah. Yang bener apa ngomong? Ya tadi ngomong udah barusan Tadi masuk Ramadan pesan mau ziarah ke kuburan. Udah, Udah ngeroain belum sih ini? Udah ngeroain belum? Ngeroain. Ngeroain, Ya, ngeroain doa. sekarang. Ini belum roa. Iya, Iya, bangun. Udah. Belum ditaruhin kuburannya. Air mawar 3 ember lu siramin belaku kan hati-hati. Mending amat orang kemarin setong siram semua. Iya pesan ngomong terus. Harus sono no katanya no. Yo, dah op. Nah, buat foto pak, buat contoh catering. Awas Pak. Foto buat ngapain? Contoh catering. Alhamdulillah ya. Duduk kok rapi situ ya. Di sini aneh loh. Orang Bogor ada orang makan orang. Ada orang ngeteng. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Bener-bener mulut lu. Emang belum dirarwahin mulut lu, sebenarnya nanya aja ngomong. Kemarin kita sama ngomong beda aja udah tahu loh. Kita ngomongin tete kan gua lu ngomong astagfirullahaladzim. Kita nggak boleh ngomong jorok. Iya. Walaupun setete, nggak boleh itu. Iya, Pak. Nggak boleh, nggak boleh. Maaf. Mulut gitu banget lu. Iya. Orang makan orang data. Tapi tete Itu emang anunya kemasannya begitu, susunya kemasannya itu ketelnya emang begitu. Anti karat, anti pecah. Iya tahu. Kan bisa juga buat ibu, juga bisa buat bapak. Astagfirullah. Kan banting. Ya, anti penyok. Ganti penyok. Anti penyok. Itu ya. Anti karat. Anti karat. Iya. Begitu ya. Sebetulnya lagi nggut-nggutan. Ngomongin asli lagi nggut-nggutan gue. Aduh. Ya udah dah, Bu. Iya ibu, tuh ibu bilangin ke jamaah tuh, no ada merek gambar gua no, bang Ocit no, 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 Mana? no. Oh iya. Coba lihat ini sini apa Iya, sih tuh? bilangin ke jamaah. Ustadz Tile, alhamdulillah sekarang dia lagi jualin hasil peresan tete. Astagfirullahaladzim. Ini itu Asli tuh beladok juga lu bang. itu dagang apa sih lu? Gua maaf maafin apa? Eh, ini aku sih doa dulu di sini Iya, iya itu, iya. Iya, itu. Lu sih ngomongin begituan, beladosan gua dah. Lu orang batin gede banget madu Bang Tile, Iya. pesan tete. Iya ngomongnya kasaran banget lagi. Gede banget ngomong pelan-pelan aja. Pelan-pelan aja. Ya kesurupan lo, kesurupan. Tuh ada madunya Bang Tile. Sini sini coba nih produknya nih. Sini lihat ya. Ya iya itu. Ini siapa yang pada mau silakan ambil aja. Ini sengaja dia bagi-bagi di sini. Bagi-bagi kan? Dia jualan bang. Jualan. Iya. Ya iya bangkil amat. Ceramah juga jualan juga. Buat berkah bagi-bagi aja sih ya, ya Boy ya. Mau nggak ini? Mau? Nih ambil nih. Wah, jadi. Gue tele, jadi amplopin. Jualan itu. Pengen tahu besok buku jam mules. Sengaja udah duit makan rujak ya. Ini per botol harganya udah terlihat di situ. Ini madu Bang Tile ini mengandung unsur manis. Karena manisnya ini ada H3O yang mengandung unsur-unsur dan perumahan yang mengandung alkohol. Astagfirullah. Wah, lu bener-bener gak kena. Wah, Astagfirullah, jatuhin hati. Aduh, jatuhin produk gua lu. Sini sini bawa kemari tuh, kemari sini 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 sini. Tuh baca no, baca. Sini, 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 Potong sini. anunya. Baca dulu. Nah, baca, situ bacain. No. Segala bawa baleho. Lu di mana gua? Aduh, ini aja nih stepnya bejo. Ini bagi kagak di madu. Iya. Mana orang jelek? Ya gantengan gua melubang. Wah, jauh. Jelek uruk lagi. Lagunya banyak. Madu Bang Tile menyediakan madu asli hutan pilihan. Ya, ya. Jadi ini madu po, ini dari hutan. Jadi Tile itu ngambil dari hutan. Alhamdulillah. Unyok di hutan, Pak. Ini sebagai imunitas, suplemen, antibiotik dan recovery. Ya, nggak bisa Ibu baca. tahu Ya. nggak arti recovery? Yang bener bacanya, yang bener bacanya itu Recovery itu artinya singkong diparut dalamnya gula. Misrok. Nah, ini alhamdulillah 100% madu hutan asli. Harganya berapa ini? 120 Nggak tahu. yang gede. 120.000 20.000. yang mana? Itu yang gede, yang gede ya. 600 gram. 100 apa? 6. 600 gram. 600 gram? Udah budek, Bang. 600 gram berapa harganya? 120. Mahal amat sih. Di kampung gue begini gocap. Dagang mahal-mahal banget. Berkah kagak. Gue tawar nih. Lah di kampung gue mah jigo. Ini orang susah, ini orang kaya semua. Beda. Haji Malawi. Astagfirullahaladzim. Ini harganya 120.000. Ini Ada- kalau ada yang mau 300 gram. mana. 300 gram. Sini udah. sini sini. 300 gram. Sekaligus dia jualan. Ini yang ini berapa? 600. 600 gram 120.000. Iya. Yang ini berapa? 300 gram. 300 gram harganya tat 60. 60.000. Iya. Juga ada yang kecilan lagi. 100 gram. 100 gram harganya berapa tat? 25.000. 25.000. Heeh. Masih ada yang kecilan Ada lagi. tuh, itu di bawah pusar lo yang kecilan itu. Itu namanya kalau pengen tahu. Namanya nama. Ya alhamdulillah ini rekan saya yang jual ini, mudah-mudahan nih Ibu. Pokoknya jangan sampai kagak beli nih. Nanti habis dari sini biar berkah nih. Kan dikit lagi masuk bulan suci Ramadan. Ntar perut kembung. Jangan Ramadan, salah ngomong itu di mana? Ramadan. Nah, iya Ramadan. Mungkin mata puyeng, perut Bol mules. Gue lagi anuin sepela. Aku tenang aja, Bener balik. ngomong lu mata. Mata. Iya, mata agak bengkak. Ya pokoknya beli ini dah. Buat ibu-ibu PKK, empok-empokku sekalian 120.000 madu asli. Asli, mau dimadu nggak? Nggak mau dimadu dia. Iya lagi disuruh dimadu, mau diracun, mau yang di mana tanya? Bu, mau dimadu, mau diracun? Nggak mau. Iya berarti dua-duanya racun. Ya orang Ya udah bang, udah malam. Yaudah, malam udah 12:30 orang pada mau kerja. Dah. Alhamdulillah. Lagian juga emang. Gue juga tadi gue mau ngomong, gue berhentiin, lu aja yang lemes. Segala madu jualan, laku kagak. Cuy. Tapi alhamdulillah, dulu mana meluap begitu, lu parah banget tuh, jadi pusat bekangkang begini. Pusat tuh jadi parah amat ya. Yang pakai legging gue bang tuh. Legging apa sih legging soek? Udah ini bener tengah-tengahnya soek. Lu itu. Ya, itu mah di rumah, tapi di sini sih baru di. Ya udah begitu aja, Ustaz. Bang Haji dulunya agamanya apa? Kasih tahu ke jamaah dulu agamanya apa, nyembah apa, kasih tahu biar tahu. Dulu dia mualaf bu. Saya itu mualaf ini. Tadinya dia nyembah tabunan. Makanya kesang begini. Oh, agak. Ngelenong udah berapa lama ngelenong? Alhamdulillah Karir, saya jadi seorang seniman. Iya. Sekarang usia saya 49. 49. Saya ngelenong umur Dari kecil. 12 tahun. Oh, dari segini. Deh, kapan bis makan anu nasi goreng segini. Oh, segini. Iya. Terus direndam di minyak tanah. Mundurin deh. Gini. Gini. Iya. Berarti emang bakat seniman dari orang tua ada, baba terutama. Iya. Dulu masuk seniman di topeng apa di lenong? Di topeng. Topeng. Iya. Ya. Dulu langsung anu nggak, langsung ngelawak gitu apa? Enggak, saya dari menari dulu. Nari. Menari dulu namanya, saya ingat banget tahun 86 namanya tari kedok topeng cilik. Oh. Jadi saya Jadi punya sanggar di rumah, sanggar tari. abangnya jadi kedoknya. Itu nama jenis tari. Oh, jenis tari. Tari kedok topeng cilik namanya. Iya. Ada tari cokek, cokek, kalau cokek gimana? Cokek itu gambang kromong. Ya coba bagaimana? Kalau cokek Ayo, mah, kalau joget cokek, lagi. Ya, lihat biar tahu. kalau cokek ini nih, maaf ya. Budaya Betawi biar tahu. Oh begitu. Itu cokek tuh. Nah, kalau cokek iya. Cokek gini. Iya. Nah, iya, gitu. Iya benar ya. Ya, kayak bencong gitu mah. Emang boleh kok majak. Ya. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah biar sehat terus ya buat Bang Ucit. Amin, ya Allah. Sukses terus. Amin. Jangan lupa dong kasih unjuk channel YouTube Bang Ucit. Tadi udah kasih tahu. Apa Ocit namanya? ubur-ubur. Jangan lupa pesan ada kamera. Ya, buat jamaah semua. Ya. Pokoknya yang ada di sini Ocit ubur-ubur. Jangan lupa di subscribe. Like, Rep, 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 rep. pencet tombol loncengnya. Pencet tombol teteknya. Wah! Lu sih. Ya, Jangan keluarin gitu. Lu, ngomong jorok mulu. Tadi ngomong tetek mulu tetek. Ya, ini makanya kagak laku ini anuan. Ya udah begitu aja ya. Mohon maaf semua. Ya. Ya. Dah, doa, dah, doa. Doa siapa? Ya. Buat Ustaz Tilek, ya guru, Ya, silakan. Ibu, Bapak hadirin jamaah yang berbahagia. Ya ini masih sekitar hiburan, ya drama. Kita jangan pulang dulu, kita baca doa dulu Bu. Kita Mau doa masuk dulu, yuk. Ramadan Bu, mau masuk Ramadan, kita semua biar pada sehat, Amin. panjang umur. Mudah-mudahan Allah kasih rezeki yang banyak yang halal berkah dan senantiasa kita bisa melaksanakan ibadah Ramadan dengan sempurna. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa'fu 'anna ya karim wa'fu 'anna ya karim ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatihin lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna ila Ramadan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an mashkura wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maghfura. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qabul. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya udah, mohon maaf ya, akhir kata Bang Ocit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.